this. Like this. Tangata tau e o Yesu ua e vai sea se mea ua pepe I le au tau le na pina mawha a malosi ai e le tu mau le po a ai o la alua e le fetu o le Ia whaatua e pe I le ua lofa mai Ma whai le leile taua nei Ia manu malo ai Wala te mai le file mu E sui ai le tau E sui fo I le pongi sa I le fetu o le
mo le mamalu sili ese o le tua e. Tātou nofo mao fai pea. Au au le pule alofo le tua o le o tātou whaafsanga I lona fale. O te whaafei loa I atu wailo o tau mamalu I le suafa pa I o ke miso. O le ao le tā ngā luenga. Soifua manuia ma lo le soifua mo maua. I le pa I o le ekalesia I mese sa moa poto. I'd like to take this time to extend a warm welcome and greetings on behalf of the Etena Fou congregation. I greet you all in the name of Jesus Christ, our Lord and our risen Savior. God is good, people, and all the time. Ele leile tua, I te mi uma. Ina wa tuia feo fo fwai leanga le leile o le tua. Le rofa le fatua oyo le tua. Let's go and share God's love. Tell all that God loves you, and so do I. God is good, and all the time. Elelele tua. Ite miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Let us worship our God. Io tovi vi atu ileli. Awai leleo na fai pesenga I le tatu atua. Awai matungo fie. E ono lava le viinga. E lango le li e wa popo ngā tia. Ai la tuuina e ia ye wa mioleanga ia to ele. Praise the Lord. How good it is to sing praises to our God. How pleasant and fitting to praise him. See, the Lord delights in those who fear him, who put their hope in his unfailing love. Let us pray. It is with great confidence and befitting that you, our God, is to be clothed with all praise. Your love rendered has blessed us with this Sabbath. Holy God of eternity, who speaks life into our existence, so it will give us depth and meaning as we continue to serve you in all we do. In Jesus we pray.
E le ai lava se isi e te tau mo no mea i le vi inga. Le tua tau tasi pa i ae. E mātou te ofo alofa ma whai taulanga i a te oe e ala i le nei sauninga. Ia tau ma sua sua o vi inga i le mea nei. Ia tele pea le whane tanga a walo walofa siri ese. Ai a wala mai aiso mātou manuia whaavavau. Iesu ke riso le ali i whaola. Wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Tatou, momoli whaaftai le tua. Let's give all praises and glory to God. Pese se lau fast fun malfa. O leo tau sila mai. Ia, o leo lo o ngā lulue ma le mafutanga tina. O i latou fo ia leo ta iolo le tatou sauninga le so. O lea, tatou pepese whaatasi. I le viinga o le tua. Se lau fast fun malfa.
Maa tina maa tua, se o lava yo tātou whāna wits. O lau mau runga pērea na lei le tua. E tātou umotu me nei tai au. Ia sa si se o koe, ia kono ia tarapepa, ia orora, ia mawia via, ia mawia pēi lātou. E te lātou i Aiga, ia tu lama rapo e mai nasi nasi, ia mawia pēi, ka māma tina maa tua e tātou sia. Nisi foi o tātou Aiga o mananga, e suma le tapong te tai, e aso porasa, ia papea koe nā mano romanu mano tupai, ia auko mo tua, ia kongo ia tiai, ia lo te ngai te au na reno, a nisi koe pakumoyo ai, ia o mori mai o anga tātou sia. Ia, te tau stemi ia o na kupu forfola nei aso. Ia Mafutaga tina, ia o manumano o nei aso. Ia nei se koe o tofu, ia o taro, ia ni manguia te whakamimoe nei aso. A o mo lungo stara, o lo ni uma o tātou nu, la ngai koe tina, whaidele ia ila, ia o nisi koe aro, pasiru tuuina man patua, ia o nisi koe mea o fu, wai mai le tua te fau, ia ni ia la ia le tua ni tahel, ia o tala ia la singa nea ni tae, ia so tua mai uia. It's always with great joy that I always see our children coming back into our house. Leo mai tau atu le nei tae au le uia na pupu le malolonga. Ai leo toi fo mai nisi o whanau e ma misi. Thank you for remembering and always making God first. Make it a point to come back when you guys are here in town. In a couple of weeks, we will send off Wesley. Ia o le fatu lava lea lo tuto mo tau. O wani ngalo le tua. Never forget God, because God has put placement in your lives. Leo lo tau manui ai. Ma awe le sau noanga le, fionga le ti akono toi tai mane au le, sui te te fono. Le whamoi moere, vai aso o mawai. Ia le noftatalo le kalesia, ia le awa. Whai wawenga le tua, ma mai se whapoponga le ola. E sui tūlanga i nisi wa tātou whamawai ma. Tu muli atu sa ili fo i sisi whamoi moe. Ia peo na mau e tala, ia le alo manuia le whailele ma le atali. Ia o le pepe ia eskielu. Ta alo sia ia mio peo le perfetto eskielu. Ai o le tala o le nuu whaafutai tele lo manuia. Ma moli mai o lo whaanga malua le asuana nafi. Le fionga le ti akon o le tuuina whaatonu ia makilusa. Ia atoa i ma le vasenga o le tuuina ma le loa loa le matanga luenga i Amerika i malua. Le anganga whaafutai o wale whaonga ina o le tau malai mai whele. I le lātou whaamoe moe le asuana nafi. Sa whaamali eina, sa ustaimion a watu ai leo se whaamtalanga. Ai lo mamoli tele mai alo whaanga, ma lātou whaamanuianga. Yeah, I believe, what is it, Breast Cancer Awareness Month is October, epesa. Leo tātou whaitauina lewa, to mua e Mafutaga tina. They are decked out in pink because of our family Sunday today. Sa se teimi ona o tau sila matatu vai i le lato tufa whaleanganga. Ai o te fia whaonga ina i lato. A wale ngā ruenga ma le tāpua inga i le leitai au. O le amato ngā lulue ma le Mafutaga tina. O i lato le asaunia le tātu tatalo. Le whaafutai o le tina o le galuenga. O le ata ita ia i tātou le whaafutai. O le tatalo wha maulalo i le tua e ala i le whatu e senga. O le whale tua i le au au. A o le presidente o le Mafutaga i atau mate osa. Ai tau walunga i le tatalo le mana onga. Le whale tua o le fionga le ti akono taitai o le nu. Le tina ia whea li i tai au. O i lato ia. O le a whai ma mea whai ngā luenga. A wā le tātou wha moe moe le nei tai au. Se i tātou wha maulalo i le tua e ala i le tatalo.
Tatou ifo matitalo. O tala mai le langi lo mamalu. Whalia fo i wani mo nimo ngā luenga mamana o ao. Wa mātou to e mawai le nei a wanoa le atua e whaavavau. To e tala ai pui pui o lo malu. Ai se i o mātou o mai e sula ina le anga le leilea. Le alofa tau muni muli o la ua fio. Le atuae o la ua fio lava o le poto me le matai sauna e fuafuaina ai le nei la lo langi. Wa mātou whao ngā ina ai. Ma mātou no nofo ai le atuae. Whaafetai. Ona o manuia ese wa whao ngā ina e lau whanau i le nei la lo langi. Whaafetai le ola. Whaafauina wa mātou maua i lea aso ma lea aso. Whaatau nuuina ai a fuafuanga o ngā luenga. O tiu te i totono o mata ngā luenga ese pe ona e wala a wina ai. Ma e tō fia ai mātou. O tiu te fo i totono o mātou a inga. Le tausinga o a inga. Ma le whanau. Ia e mai se fo i o mātou tiu te whaale e ka le sia. Totono o ngā luenga te itasi. I lea i tū ma lea i tū o le lalolangi. Wa mātou no pia i ai ma mātou ngā lulue ai. Wa wha mālo wha awhitai tele lea tū o lau pule lea. Nei aso e tele le savalinga umi o lau e ka le sia nei o Etena Fou. Ma sa moa ua poto mātou te whai tāpua inga wha atasi. I lea aso sa ma lea aso sa. Awa e fau pea lo whaali mai ma lo whailo mo i mātou. Lea wālanga tataua ia i mātou le vi inga ma le whaafetai la ua fio. Le whaamanu ma le whaanetanga e sidi lava. Whaafetai lo wanga le lei tausi mai ia i mātou. Amata mai lava i lau. Se ua vea ma tai o le mātou tāpua inga ma le mātou e ka le sia nei. Whaafetai i e ua mātou tō fia. Le i tū i whafo lau ngā luenga. A fionga le tai fono ma le malu o lau a fono. Fionga fo i le tai ti a kono ma le. Wasenga o ti a kono o poutu toa i o le ngā luenga. Ma o latou au a inga. Lau au whai ngā luenga tatofi au whai ngā luenga pa ia o ao ma o latou whatua. O e o lo o lango sua ma va lua i le ngā luenga. Ta wasuina o le ipu o le vai o le ola i te tonu o le nei e ka le sia. O la ese. Lau au tala vau mal whanau le a o ngā sa. Mafutanga i le au whai pese a whaapea fo i le mafutanga tina. E o lava i se wau pito i titi o a mātou whanau. Ai le whaangaloina ai le tapua inga mau. O ta mam tina mātutua le atuai. Wa mātou whaafetai. Le nei tae au maaso umalo mātou wola. Mātou te whaafo i atuai le vi inga i la wafio. A wawa te tau mo no mea lea. Ewi fo ina mātou la ngona. Le tala pia ngai o mātou ta ngata malo siri ese. Ai whaafetai. Lo e tanu mia pia ni o mātou whaale.
pei ona mātou iai le nei fo I vai tau. Whaaftai le atua wae. E ui ana mātou whaalongoina le tele o taimi e mātou te maua ai le musua ma le whaapai e ma le whaapalipala. Whaaftai le atua wa le musumusunga o lo wanganga pa ia o lo o tau to lua pia lea mo I mātou. Lea ua mawhai ai I mātou wana te e na atu. I tū langa whainga tāo le nei soi fuanga ma le nei o langa. Ai mātou wha amalo losi Ailau ngā luenga. Tele fo I o taimi e mātou te whaatalinga tutuli. Le musumusunga o lo wanganga pa ia. A o laua fio lava I te wha amalo sia mai mātou. Lea ua mawhai ai o na mātou ngā lulu e pea. Wha o ngā ina I o mātou tangata. Wha atau waa. Ina ia whaia pea lau ngā luenga. Ile nei fo I tū o le ngā luenga tō vine o mātou ngā lulu e ai. Whaaftai mafutanga o ainga wa mātou maua pei fo I o na iaile nei tae ao. Le nei fo I tasi o vaenga o le mātou wola wala awina. O mafutanga masau ninga I tau I ainga. Wa mātou whaatau aina ai lea di ia I to tono o le mātou e kālesia nei. Whaafetai la ua fio. O na ua mawhai o na mātou whaatau no uina I pea I lea māsina ma lea māsina. E ala lea I la mātou sauninga o le aso sao ainga. Whaafetai moli mau pe o na mātou whaanongolongo ma whaafofonga I Ailau e kālesia. O na o stasi fo I o le o tinai to tono le nei e kālesia. Wa tu ese ina ma le oloa tāua wa e fua ina mai. Ai wa e to e wha o po ai to tono le li o le kālesia. Wa wha malo whaafetai le atua. Wa ana le se anoa lo tau to o lua maria. Pe nei le di ie le o tau nuunga ia ai whaafetai. Loa lofa ma lo wanga le lei. Wa whaape nā iona nofo vala ai man tu ese ina ai. Le tina ma le oloa tā ua. O au whaamanuianga ia lea di ie. Wa e fua ina mai ai mātou, e ao na mātou whawhanga. Ma mātou whaafai lele. Ma o I lea di ie iau wala. Ina ia whaape nā ona. Mawai pea le ola ma le malosi. Ai le ngata I lea o mātou whanau uma. Whanau uma o le nei e kālesia, whaamalo whaafetai. Lea foi wa mātou whaalongoina nisi o whanau o loo whaia se malo longa. Asiasi mai o mātou a inga e meisi o totono o le mātou e kālesia. Ia lea tuae. Mātou te tuuina atu lava o mātou whanau ne ia whaape nao na e tausia. Ilo wanga le lei whaamalo whaafetai. Nisi fo I o lātou o loo whaia se malo longa le nei vai tau. A o nisi fo I o loo tau niuni atu. O wā fo I nisi la asanga fou o leo langa ma le soifuanga. Ai maise o leo la o tau ina. Whaafetai le atua I lou le tu la fua ino I lātou. A loo e malu pui puia pia I lātou I aso taitasi. Tau to o lua pia ma I lātou I lo lātou sāwaninga I le whaingo fie. Ona o tū langa wa fetu leni mai le nei ona pō wa tele ona fia ai o mātou whanau ai whaafetai tele le atua a wa o lo sao fia pia whanau o le Etena Fou o lo e malu pui puia I lātou ma e au maia pia ma e to sina mai pia I to tono le nei mafutanga. Ina ia lātou maua pia se mafutanga vāvā la lata malaua fiu. O mātou whaafetai, ona o le soifua ma le ola tautua o le mātou e kālesia nei. Mai le amatanga o le nei tausanga se I pā ia le nei tū la lea tuai, wha mālo lava whaafetai. Tele lava temi mātou te langona lava le whaingo fie. Ma le lava whaasoa, o le lava tango lima. Ai whaafetai tele le atuai. A wāolo e fōa I mai pēr ia I mātou e tatau ma le aso. E te le tu la fuai. A e te fōa I mai pēr ma
ma e vaai alofa mai pea totonu o mātou ainga. Ai maise o mātou e kālesia ma ngā luenga wa mātou ngā lulue ai. Whawhetai, so se ala wa e whaamanuia ai. O e o loo Mafuta mai totonu o lau e kālesia ma le nei sauninga le nei tae ao. Whawhetai au wawhionga pa ia le atua. O loo mātou whaitau pea ma sa ili Aso taitasi. Upu o le ola o loo au mai e mātou te muli ai. Ma mātou whaitau ai. Whawhetai o na o le sona tā ua. Wa e au mai ai maise au tūla fono. Tūla fono pa ia na e a o mai ai ai mātou. Ina ia mātou usiustai ai ma mātou muli tai ai. Whawhetai lea di ie. O na ua whai lea. A wafionga pa ia ua whai lea ma sulu yo mātou vai au se malama. Io mātou ala pongi sā ma le ala whaingatā. Wa mātou sā valia i lea aso ma le aso. Io e lea li ie. Ua e sila fia lava o mātou tangata ma o mātou loto. E tofu sia lava tangata. O tangata te ito tasi to tonu o si o mātou nei e kālesia. Ma le anganga whaafetai la ua fio. A wawa te tau maono mea lea. A ua mātou whaaleo ina i le nei tae ao le atu ai. Ono le anganga ua whanga e tia ma le fia. Le oli ua whaatupu tele ina i o mātou tangata. Lea wa ala ai lo mātou anganga whaafetai. Ai whaasili o nā mea umalea di ie. O le mātou anganga whaafetai la ua fio. Ono le tongi ola na e sau nia mo i mātou. Lo alo pele o Yesu ke riso le aunga lea o le mātou wola. Tau mawhaima lo mātou wola tāpua i la ua fio. Na e le manatu ai se isi lava tūlanga e na e awina mai lava. O lo alo pele to tasi o Yesu ke riso. O lea na lavia ina, na tau ai lunga o sa tauro o matanga. Sunu i ai le vao le langi ma le lalo langi le la au matanga. Aina ia, a vea lava i mātou lea di ie. Tau ave ina lava o mātou ta, mātou sistema o mātou angsala. Ma ia whape naona, na ia whape naona lavia ina i mātou. Si alofa i nā tele o lo alofa lea tua. Ai ua le taitai o na onga tusai lea ma o mātou anganga vivi i man whaafetai la ua fio. E le lava upu o le ngangana lea tua. E mātou te whaafetai ai ma mātou sula i na ailo wanga le lei. Ai tauia o lea di ie. Whai ai le leo vai ma le whaatau waa. O so mātou anganga whaafetai tele i la ua fio. Ono le alofa tū noa o ia tū mau pea i la ua fio. Le vi inga, le whaamanu ma le whaanetanga. Nei ma se ia o i le whaavavau lava. Le tamalo fai. E langi pea whaapese o tangata o vi inga. Tau lo alofa. Malosi ese. Ala langa i lo mamalo. Malo matangofi. Pe tae o le o tino mai ia vi inga. Ina ua ese upu matala. Ese a mātou whaatinonga. Ua le o matasi lo mātou whaatauwaa. Malo mamalu siri ese. Ae po a lava o mātou tau mawhainga. Ina ia ato atoa sa mātou wanga. Deri ie. Mātou te se pea. Mātou te anga sala lava. Mātou te anga sala i mea uma o mātou whaia. Le aiso mātou ato atoa. Ua ia le nofo le lei. Ono mātou amio. O mātou manatu whaasau si.
O manatu wha mau alununga. Anga sala I mātou lo mātou wā manisi o mātou usa. Na ua mātou manatu. Wa siri atu mātou ia I lātou. Ua maua lalo lo mātou wa ais. Ona o le tamao aiga. O le iloa. O le poto. Ua mātou mau. Ai ua ngalo ia I mātou. O laua fio e a fua ai nei manuia. Wha maa ngalo I mātou le ri. I le mātou le wha maa oni le wala awina ese ese. O lou fina ngalo. Ina ia so I fua le lei. Ma manuia le tangata. Ma muli muli atu I o wala. I le manuia. Peita. Wa whai a o mātou loto. Ai whātuatua na I laua fiu. Wha ngalo le wā o mātua I whānau. Whānau fo I mātua. Wha ngalo lau e kā le sia. Wha ngalo e nu. Mātu nu. Ua mātou te talo ma le anganga mawalalo. I le nei tai ao le ri. Ia wha mama ina I mātou. Le tele o mātou le anga. Ma o mātou wangasala. Ia sausau ina I mātou. I le toto pa ia o Yesu Keriso. I le ia fufulu ese ai o mātou wha le tonu. O la mātou whātou e senga lea. E ala atu I lau fio. I lou lava alofa tu noa e whaavavau. E whaavavau lava. Le whaafafonga te tāloe. Le nāua tau lātu I luma o lau a fio le mātou whaafetai. Ma le mātou whātou e senga. Ai wa mātou o mai le nei tai au. O whanga poto poto lau whanau I te tonu. Ma lalo I wholo malu malu tāpuai. A wā o mātou. O se whanau fia whai manuia. Ai mātou tele I laulau I nā atu o mātou mana onga. Waloa na e sila fia o mātou tangata ta I to atasi. Le ali ie lo mātou tamā. O oe o le atua, o lau lava fio, o le alofa lava ia. Mātou o atu I o luma lo mātou tamā. Se whape naona e whamanuia le mātou nei sauninga. Whamanuia nei o mātou mātua whaaleanganga. Fōa ia te ila ua. Le ola ma le malosi. Ele ngata I lea lo mātou tamā. O la ua fionga. Peona e fōa ia te ila ua e ao na mātou whaalolongo ai. O lau au auna toi ina, le tamā, le tina, le ali ie lo mātou tamā. O au auna wa vai lua ina I ai lo mamalu. Au wale taita ina o lau ngā luenga. Fōa ia te ila ua manatu le lei. Ina ia taitai, ma whaatonu ai, lau whanau lo mātou atua. Ia maua pēa I la ua le ola ma le malosi le tino, le loto, ai wha sili sili le anganga. Ma ia whau penga ina pēa la ua a wale taitaina o lau e kāle CNA. Whamanuia I o tangata lotu, whapēnao na mātou, whai tāpua inga whaatasi le nei aso. O le tangata malana, wa e tutofi ngā lue ai.
a o mātou ngā lulue tā puai, ma puno wai ai, e te tonu o Etena Fou. Malutia e laua fia lo lātou ola, lo lātou soifua vai vai. E le whaangaloina foi, nei ta māma tina mātutua, ai mai se seo lo o whaapenao na tu ua ele nei Mafutaga. Wa pula pula la ngoto lo lātou soifua. Ia ngale leila wa fio matului a te i lātou leola, ma le malosi. Mātou te talo foi le atua lo mātou tamā. Iau whaamanuianga tupulanga tala vau, ma whanau alau e ka le sia nei. Iau lo whapenao na whawhiangai i lātou ma awa onga. E tu e whao le nei la alolangi. Whapenao na ta ape solo ai i lātou lo mātou tamā. Ta ma whanau le nei e ka le sia. Se e lofa leo leo ma e pui pui a te i lātou malava. E o lo whawhiangai ma awa onga, ma e o lo whapenao na fōfou. Atu ia awa onga lo mātou atua. Leo leo ma e pui pui a te i lātou malava. Whaamamao le fili mai a te i lātou. Ina ia whaalangolango lo lātou malosi ma leola. I laua fio malofi na ngalo. Ia e foa i le poto ma le atamai. Ina ia iloa ai. O na ola mamatau i lau fio. A wao le amatanga leo le poto lo mātou atua. Tuuina atu pēa i lau fio lau e ka le sia nei. Iana ngā luenga whaataatia. Ia a wai whaatasi lau fio i fōfuanga uma. Ina ia tini ai le manuia o mātou whaiva alo filima. I le fia mai lau fio. Ia tupu pēa le ola fia ma le oli o lau whanau. Whaatuatua. Ia ngā lulue whaatasi ina ia tupu maola lau usi lau ngā luenga. Isi o mātou nei e ka le sia vai vai tau mawhai. Le atua le tamā, lo mātou tamā. Mātou te o mai le nei tai au mō mātou anganga. Mātou te tuuina atu pēa i o luma lo mātou atua. Le nei aso i e whaamanuia. Whaafeloa i lau fio i o lātou mana onga malawa i e o lo whaapenao na. E tatanu i o lātou loto maanganga le lilo o lātou mana onga lo mātou atua. A wawa na o lau fio lava. E ati lau silafanga i te tonu i o mātou loto maanganga ta e to atasi. Te talo i lau fio i e o lo whaapenao na maua le tino mai. O lo iei i lātou i te tonu ai o ngase. O lo tausi i lātou i tua i ainga mo lātou whale. Le li i e lo mātou tamā. Ni whaapenao na e fōa i le malosi fōi o lātou tino. A wao lau fio le fōmai o fōmai. Mana tua fōi le nei tū la. Tangata malanga o le nei e ka le sia. Pei ona e sila fia lo mātou atua. Fuafuanga whai o ainga. E le ngatai lea o ngā luenga lo mātou atua. Whapenao na e tautu oluaina i lātou umata i tōtasi. Ina ia mawhai ei o na mātou. Toi wheiloa i se aso o la tamai. I lau manuia. E le au noa lo mātou atua. Mātou te talo i lau fio lo mātou tamā. I le nei tū la o le mātou sauninga. Se i mātou whātau nuuina ai le nei Mafutaga tau atiae o le Mafutaga tina. Se i e whaamanuia sia mātou Mafutaga tau mawhai. A mata mai lava le mātou tina taitai. O le mātou tina whaaleanganga. Se i o lava i se o lo au pito i titi te tono sine o le mātou Mafutaga. Le li i e lo mātou tamā. Au ina mailo anganga pa ia lo mātou atua. Tau te oluaina ma i mātou umalava i le mātou polo kalame le nei aso.
a o fuafuanga whai a lau mafutanga. Talo I lau fio lo mātou tamā. Ia maua pēa le whautua le lei. Ma le langolango ina e tautua ai lau e kālesia. Whapea a inga ma le nuu. O atu nuu ia avea I mātou mani tina. E tau atu lo sili ese. Ia tangia I o mātou tina fōli ngā lofa o lau fio. A ia sili ona vi ia lau fio. Le ona le ngaluenga I mea uma mātou te whaia. Mana tua fo'i ma le alofa nisi o ma. Mau ai whaanoa noanga. Ona o lau wala au pa ia lo mātou atua. Whaalawelawe tupu whaafua sei. Ia e alofa. Ma e wha mawhana whana ia te I lātou. Talo I lau fio lo mātou atua. Mātou te mana tua fo'i si o mātou. Atu nu ua. Whai mau mātou tofi. Le nei waipanoa po le nei fo'i tala whātai. Ia e alofa lo mātou tamā. Leo ma e pui a te I mātou. Malawa. Le alo lau tala le lei le nei aso. Ia tō whatu I loto mānganga. Ina ia whaamalosi ai lau whanau I lau tala le lei. Se teimi o mātou mawhauwhau I lau a whionga pa ia. Ia whaangana ina le vai o lau au auna. Ina ia o mātou langona lau whetalai mai. Mo I mātou. O le mātou te talo lea lo mātou tamā. Tuuina atu I o luma. I le loto o le tangata lava ia wa e sila fia. Whaia pea I ai lo fina ngalo. Ai a walawa o mātou loto. E ala atu I a Yesu Keriso. O mātou wala au atu ai nei. Amene, ma amene. Le anganga le whaafutai mafutanga tina. Ia wā whai tūlango tō whinga pēna whaatinoina le leitai au. Taitaina le tātou mafutanga I lumo le tua ea le I taltalonga. Taltonu lavo o whaafonga le tua. O whai maaia wā le tātou sauninga. Ia o le tatalo whai pēo le ekalesia. Ia anga le leile tua le mpaia o le mafutanga tina. O le whaawawina le tātou sauninga. Se lau se furu, o le pese o savia se lau se furu.
tuspaia. Tusai foi male, fasinoala le kalesia la tusfetawasu. Kenese fas fun martas. Ola amata maile ta faitau maile tolus fun martolu. Se o atu le fas fun maleono. We are still following our church lectionary. It has guided us to the first book of the Bible, Genesis, chapter 41. We will read responsibly from verse 33 to verse 46 from our Samoan Bible. Kenese tolus fas fun martas. Aule tolus fun martolu se o atu le fas fun maleono. Ole atato faitau filafua iai. Fa fonga maia. Ila fionga pa ia le tatu utua. Ole nei. Ia saili e Farao si tangata mafaufau ma le poto. Ma ia tofia o ia e pule i le nuu o aikopito. Ia lātou whaaputu fo i le mea e ai. Uma ia tau sanga le lei o le a o mai. Ma ia tuai saito i le pule a Farao. Ma ia lātou te ua mea e ai i a ai. Ua le lei fo i le upu i le manatu o Farao. Ma le manatu ana au na uma. Ona fai mai ai leo Farao ia Iosefa. Ua faali atu e le tua lea mea uma ia te oe. O le mea lea e le ai se tasi e tusa ma oe i le mafaufau ma le poto. Ona fai mai ai leo Farao ia Iosefa. Fauta mai. Wa utu atu ia te oe le pule i le nuu uma o aikupito. Wana whaati te e fo ia te ia le lua o no fo whaata valvale. Ona latu ana langa lea i ona luma. I fo ia, wana watu fo ia te ele pule le nu uma o aikopito. Faitau se o le fasi fun maleono. And now let Pharaoh look for a discerning and wise man and put him in charge of the land of Egypt. The plan seemed good to Pharaoh and to all his officials. So Pharaoh asked them, "Can we find anyone like this man, one in whom is the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. You shall be in charge of my palace, and all my people are to submit to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you." Joseph was 30 years old when he entered the service of Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from Pharaoh's presence and traveled throughout Egypt. Le tua le to mai. Le tua o to manga ma le mātou fisosoni sili. A fio mai. Faali mai. A oai ma faatonu mai.
Ina ia mātou tāo fi mau ia wāwhionga. E peo na mātou whalongolongo ai le nei tai au. Ia tu mau i lau whio lava vinga. Le whamanuma le whanetanga. Nei māsa uma se iho i le whaavavang. Le asu sao ainga. Le asu sae o pongi ai le whaamoe o ainga. E tu whaatasi ai whatu ainga. Ia ai me sei foi le mafutanga wa umana tato i whale ma ainga. Le moonga ngā ma le manatu sa to tutuli ai lumo le tuuina ia whailo. O leo wa le ngata i tutonu o whale ma ainga. Ai leo wa whaawawina i vaenga mo na la. Le tino le Etena Fou. O leo wa iei le leitai au. I le amata lia o le whaamoe le mafutanga tina. Le tala ia Iosefa i le fou la utou whaafafonga. O lo tau lotoina i le tangata uma. Ai ono leo lo a maia pēr le tusi whaitawaso. Se i tau mawhai atu ai se whola sanga whaleaganga. O lo whaamatua le tolu se fulma tolu pēr le whamai le tusi whaitawaso. I le matau pu whaas fulma tasi o le tusi o kenese. Toi whaafafonga se o toi whaitawina. Ole ni. Ia sa ile e wharau se tangata mawhau Malepoto ma ia tofia o ia e pule le nuo ai kopito. Now let Pharaoh look for a discernment and wise man and put him in charge of the land of Egypt. Le manatu au tu Iosefa o tuuina ai le malosi tele. The theme is Joseph has now been entrusted with great power. The dream teller. We all know that story. Na iso le mafau le tupu Farao. Po le ale wingo le miti. Le ua whala ve lave au tō whama whaia le malolonga. O na saili le i lana au whainga luenga. I need someone to explain my dream. O le whaamatala ina o le whaale pōpo le miti o le tupu o ai kupito o Farao. O le sailinga o se tasi na te whaamatala ina le winga o le miti le o le tupu o Farao. O na whai atu ai leo o Iosefa ia Farao. Ua whaali atu e le tua ia te oe. O le mea o le ana ia whaia. In a quick response of explaining the dream of Pharaoh, Joseph said, God has revealed to you what he is about to do. Tala ia Iosefa le whaamatala miti. Iosefa foi le tama lena loto leanga ina e ona uso. That's him. Iosefa le tama lena tau pule e oti e ona uso. Iosefa foi leana na la fua i ona uso i le lua ma le whaamoe i a oti ai na. Wa le lava le lua ona toi whai ai leo le whilinga tama ia o uso, tino, toto, a ano a Iosefa whamaiha. O le ua oma aves tama e whatau. Sold them as slave to the people of Egypt. This is blood. They came from the same womb. Ailao e whatau. E vema palonga. If that was bad enough, only for them to return and make up a story. O le oto o mai mawhau le tala. Whamai. Shemato uso Iosefa. Na whasia i le ala. O le woti. Imagine now, people. I'm not talking about your best friend. I'm talking about your blood brother and sister. Same mother, same father. And they did this ordeal to poor Joseph. That's this Joseph. That's the Joseph of our story today. Peitai. Mai le whaasolonga. O leo watu Iosefa. They sold them into slavery. Lena vea i mapalonga i oi ai kopito. Yes. Iosefa no o i le mea ngata iti ngā. Ai whamaile tātou matua. I le Iosefa lava lea na nganga ina i ona uso.
For mai lena tuua tuai le malosi. Our theme said that Joseph, the very same Joseph that was betrayed by his brothers, have been entrusted with great power. For mai wa tuuina atu ia te oe le pule i le nuu uma o ai kopito. Iosefa o lewa le itai ai kopito. Joseph, who was neglected and betrayed by his brothers, has now been entrusted, put in command, second in command to the great nation of Egypt, who was the power of the country at that time. For mai le tala ona tō ese ai leo Farao le mama mai lona lima matu i le lima Iosefa. Wa le ngata i lea for mai wa ia wha ofu i le ofu vavae. Ia ma wha soa ai fo i lona ua ia i le whiriwhiri auro. That's what they do with a person of victory. O le ata le nao le tangata le manu malo le wha e le wa ave iai. The very same Joseph that was neglected. Maanga leanga ina e ona uso. O le facilitele. Patatu, well for me, every time I read up in the story, it always comes with the question in mind, how? Whape whea se tangata wai le vanu le oti. Whape whea se tangata naanga leanga ina matulafua ina e ona uso. Lena whaatau ma avea mapolonga. E leo stangata I tautoto, leo se tino I kopito. How? Ma whai una whaea, ma whai matulanga o le pule. I tangata umo I kopito. Just how can that be? An Israelite? E leo wa whai matangata pule I kopito. Through Joseph, God has shown his light. Le tuo le amio tonu le tuo fai me sao. Iosefa o le whaataitainga o le tangata le ua whaeaina e ui lava na whengai ma ona puapua ngāna loto le ola. Whamai o le manua mai to tonu. Le ti ngāna mafua mai tangata lo so eivi ma so toto ma ano ia te ia. Le mea ta ua le manua loto I whale. It stings more. It's painful. For mai awai, e la ngona I le tangata le fatu o nuti mamoia. Mai al Malepeai le loto maleanganga of the pain that has been inflicted by his very own blood. O le tala malona wha ngā solonga, for mai le ua wha matala Iosefa le winga o le miti a Farao. For mai lau whionga le tupu, fitu tau sanga lea. Fitu tau sanga o le tamao ainga. O le a mau mea I kopito o na muli mai ai lea. Si fitu tau sanga e tā ua o tau sanga o le nge. O le winga o le whaaptalanga. Farao, ta pena mo teimi le taunga le muai le ola. Prepare for the unexpected. Prepare for the dry season. The unexpected things that come in life. That was enough for Pharaoh to hear. Mai wa nofu mawai le I loto. Nofu maofa nei Farao mana una I le matautia o Iosefa ma le ngā ruenga lea. Iai leo Farao. Pe tātou te maua ea. Tātou te maua ea se tusa ma le nei tangata in reference to Joseph. O lewa iai le anganga o le tua. Pharaoh was telling and talking to the people of his palace, for Maye, can we find anyone like this one who has God's spirit in him? I'm going to pause here a little bit because this is where the breakthrough of God comes. Pharaoh is asking for someone. Is there anyone just like this person who has the Spirit of God? This is Pharaoh. Pharaoh doesn't believe in God. O Pharaoh, tapai e tua whapau. Ele tali tonu man tua foi Pharaoh lena maa foi le loto. Tamu whai e tui a maa pe le loto.
This is him. The very same Pharaoh. Says, do we have anybody like this? Who has the Spirit of God? Mali tele upuia a Pharaoh. Awa tangata whapapau. O tangata le tautonu I le tua. Au leo tautino I le tua o Iosefa. O le efo mai leo whapapula I le tua le tawaso na mata malona whamoemoe e ala ia Iosefa. Mai o tatala I le tua le loto o tangata le tautonu. O le manino ai le whalongo malana vai. Wo o lava I tangata whapapau. Fo mai a e liu sua vai e le tua. Lona maa. Wei loa e Pharaoh. Mai o le angango le tua le ope o pea I lunga Iosefa. Wei loa fo e Pharaoh le tangata wa iai le angango le tua. See, Joseph somehow is always tied to the Spirit of God. They said he placed full dependency on his God. He was led by God. He was fed by God. And they said the people can see the Spirit of God in him. Is God's Spirit visible in your life? Can you guys see God's Spirit in minds? It's such a beautiful thing to be known and be detected as people with God's Spirit, just like how Joseph was identified by Pharaoh as a man with God's Spirit. O le fasili, whaamata e atangia le anganga o le tua I lo soifua. E peo na I lo manino e Pharaoh, I le soifua ma le ola Iosefa. Le whailonga leo le tangata o tu ato tolo na whaamoemoe, I le pule whaitotasi a le tua. I don't know about you. O te ofo foi pēna le I o se loto ti ngai a Iosefa. Au le ato manino le tala I le nei tae au lo fia mamoli mai mo oe ma o matato uma. It's talking about le ola wha maoni o Iosefa. Le ola wha maoni o Iosefa I ona tō whinga malona wala awina. Iosefa le tuawa noa. I mea lo tutupu I lona ola o ti ngā mafutianga. Ai meise I la toia na mapunga mai. Le matui tui o le fatuma le wha Malepeai lona wha moe moe. For mai waanga le anga ina ia e ona uso. He did not let that interfere malona wha maoni, malona vatu tu na nofo ma le tua. E le I wha le velave I lona ma vafso tai ma le tua. O le si le whaso tāua mo oi mau le nei tae au. O le mele o le loto ti ngā. Because I tell you, many of you have it. Tō tele I tātou tonu le whale le teimi le nei lo whaafafonga mai foi. O lo tā au whilawe le loto ti ngā. O le loto ti ngā. O le isi le tangata ngoi. O le isi le tangata ngoi le soifua whatutua o oe mau I le tua. O le loto ua whaamanu alia. Si e na te whaoa whatangata whao mea I le poho. Le tā whaamaoni I le tua. Le au soe le nei tae au. Wha mai o le whaamaoni. A tonu na iei o na ti ngāma o na pupua ngāma se o nga le malie. Ai na tū mau pēr le whaamaoni I Iosefa. Nei loa Iosefa na whaamangalo. Nei loa Iosefa na whaamangalo. E ai taua. Te loa na whaamangalo atu. E mawhaiu nei whaamatu atu so ti ngāmalo le mali so. I le whaamangalo. O le ola e sa o matonu pēa. I le tau le leia pēlo na wāwhawhia ngai I malona atua. Fo mai e iai o na fua. Le o sele e Iosefa le fua le ami o tonu. Tā te sele ina fo I whaamanuianga. Pe a tātu mau le whaamaoni ma le ami o tonu. Ai meise le loto whaamangalo I e walanga le anga mai. O le whaau leo o tātou maua mai le tala I a Iosefa. Mai le loto ti ngā o Iosefa.
mai ana mau pelo na wha maoni. I ngā luenga ma tō whinga na wala awinai o i le tua. I le loto wa wha manu alia Iosefa, wha mai e le Iosefa i ai o i le fili. O le tahui masui. To e ave i ai le leanga e peo na anga leanga mai. Ai wha mai ana i a tau fi mau pea. Le wha moe moe o le wha maoni. Le taui o le wha maoni ma le loto wha magalo. Wha mai ave atu ununga le pule. Ave a pule le nu usapu pua ngahai. Mai o lana pule na hau foi ia i lato uma i ana anga leanga i a te ia. God. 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 God can do that. Le au fiae le ni tai au. O le wheau wha manatu mo oe maa uma tātou uma le tangata tau mawhai. Se e wha manuia ma whae aina oe i lau wha maoni. E whae aina i tā ua le tā loto wha mangalo. E ale o ona ma le matui tui o ti ma whainga tālo sanga i ma i tā ua. A e mau papale ma tātou sisi le wha maoni i le tua. E whai wawenga i le tua i lau soifua mo le uola. E peo na wha matala mai e le tala Iosefa mo i tā ua le ni tai au. O le a wha uma le launga. Sauni mai le mafutanga tina. Fo mai sa iei se wha samsamangoanga nga whai stasi o a fiafi. O Iosefa mana au auna. Sa ia wha soa ai mo i lato. Ina o tu fisili stasi a Iosefa i lona tupuanga. Po whea le mea na tupunga mai ai. He was questioned one evening. Joseph, where are you from? O toi la langa mai lava le vesili ana nafi. O toi wha manatu mai lava le vesili le anga ina. Le te milena lafo i le lua i e tu oti ai. Le te milena whaataua i nu ese i ai kupito i a whai mapolonga. That's what the question posed before and took him back. Ai tali mai le tangata o wha maoni i le tua. Fo mai le tali a Iosefa. Le tua wa ngalo ai le anga o ananafi. O le tua o tafi e sea ai pupua ngā o ananafi. Le au whatu e tuae, au le tau fi mau i le loto tinga. Au foi nei sau fie pe no fo ia le loto wa wha manu alia ma le popo ngaina. I lau whatu ma le tafa moe moe, a wa e a vea ma wha lawe a au, i lau soi fua ma la uola tau ma whai mo le tua. You know what Jesus said on the cross. Apply it, people. Lota mai, whamaiha, whamangalo ina. Ia whamangalo ia i lato. Awa wa lato le loa le mea wa lato whaia. Ia utu pēha le whapapale. Ia utu pēha lo whamaoni. Ia tau masua sua pēha le ipo le whamangalo. Awa o le manino e le vale su tātaui. Whamai le whamatala ina o le wha le poa Farao e Iosefa. Ta pena mo teimi e le taunga le mua i le ola. Prepare for the dry season, people. Prepare for the unexpected. Joseph is a very inspiring story for all ages. I know many in the house of God today, we're all encountering trials and tribulations of life, uninvited or invited circumstances. That shall not change our relationship and our loyalty to our God, because God remains faithful. Yes, Joseph was burned and he was scarred with a pain that was unexplainable because it was a pain from within. His own household, his own blood, his own family. It was inflicted by his flesh and blood. But the story says that his loyalty to God did not change, neither did it waver during his altercation of his upbringing. God, in return, promoted Joseph to a higher level of life.
the same can be said for us today. If we remain faithful, forgiving, and loyal to our Almighty God. My prayers are that we are to be used continually for God's purpose and God's kingdom. And I would like to close off today's sermon with the prayer of St. Francis. And I would like for all of you to repeat after me. And let us all bow our heads and pray. Lord, make me an instrument of your love. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, let me give pardon. Where there is doubt, let me give faith. Where there is despair, let me give hope. Where there is darkness, let me give light. And where there is sadness, let me give joy. In Jesus' mighty name, we all say, Amen. Le tua av ese le pongsa. O lo punitia i le mātou vaai, ma le mātou malamalama, i le silisili ese o la wafio. Fa mai a upo le taiao, fa mai farao o le winga o la umiti, i tapena. Tapena mo aso i le taunga le mua i le ola. Prepare for the unexpected. Prepare for the dry seasons of life. In Jesus' name, amen. O le pese se lauono se fulmaleono, o le viinga i le tua. Ia mamamoli mai ai ma le tatu tauranga.
taulanga I malie ma le sili le tua. O le taulanga e puaina mai le lotu o whaamaliaina. O le wala tuai le nei whainga taulanga. Mātou tū lai ma le anganga whaange etia I lau pule whaasoifua. Lau te mau ainga o tele manoa noai. Le o tau sia ma soifua malolo inai o mātou tangata. Au le nei tae au le tua. Le ai o le moe o lau whanau I le nganuenga. Ia, fia whai taulanga. Tama, o le wofu atu se vaenga. Ini e whalau tele ai le misiona. Tau tau atu ma o atu I le lalolangi atoa le swafo Yesu le keriso. O le ala leo le whainga taulanga o lau whanau ma le nuu o le nitai au. Alo whangia le tua, talia mai. Ai anga le leima e sanga whaamanuia I e lato o saunia. Ono keriso, wa la tuai la mātou whainga taulanga. Amene. I lo tau silane le tātou purtini malona whaasolonga. Ia, olo ia te au le avatele. To oto atu le avanoa le tinao le ngaluenga. Ai meise le paia o le, ma le loa le mafutaga tina. Ia wale, whaamoe whaalenganga. E peo na atofaina mo le neitai au. Ia manuia le whaamoe. Tautailouvaa. Tavalea God is good and all the time. Leila tua. Te mi umalava. Amene. Ia, e toi avatule anganga whaftai tele. Le nei foi tu la wau lia mai o le tatou sauninga. Sauninga o Aiga. Tatou Island Wear Family Sunday. Ia, e vi ia lava le anga leo le atua. Lea foi ua mawhai on toi whatau nuuina le nei wha moe moe. Ia, ua loa foi taimi o tuua le nei sauninga tā ua foi o tatou. Ia, o nei ua toi tatou. Whaia nei sauninga e ala le mafutaga tina. Ia, e matou te toi whaatalofa tu lava I le paia ma le mamalu. Le sunga le tuuina. Ia, e meise le mamalu o le au whainga luenga tofia le atua. Ia tainane foi le ala tai mai o le afionga le tai fono le malu o laulau a fono. Ia se io o lava I tamam tina matua. Ia mau tatou whanau. Ia mai se foi o tatou wōma e ua masani. Ua mwhai on tatou ta wai whaatasi le nei tae au. Ia e vi ia ele anga leo le atua. Nisi foi o vai atu o asi mai. Ia tauia ina alofangia le atua. Le afo isi tau langa, le afo isi tau mawhainga le mafutaga tina nei tae au. Ia, ia whapenao na maualunga ai se vi inga o le atua. Ia matatou fia whaatasi ai ono le nei sauninga ta ua. Ia ai usi mai loa whafonga matisitila le malu le au fia le nei tu la. Ia le a whafia atu le mafutaga tina so matou sao le nei fo iaso ta ua.
ua tā ua le asao Aiga. Ia, mafutaga tina sa hauni mai. Patia, hey, hey, oh, hey. Ata mai mafutaga, ata fia mo Yesu. Oh. Davia. Malepeai. Ya, le amatou pese atu loa faatalofa atu le malu o lenei foʻi sauniga ia usi mai le faafofoga.
miliona lava oe, ile fa moe moe, se sole wata ofo, se tofa aloloto, wato anei latino letama wato foinono, etena fou, oteti wai ile nei vasta. Tua ia te ia, ai ia maua ia leo lai whapa. What does God's love mean to me? To be honest, my brothers and sisters, I stand here cringing because I don't even feel worthy enough of his love. I mean, what he has done to each and every one of us, it still takes my breath away. Because no matter how many bad times or how many wrong things we do to God, his love never fails us. God, I can't thank you enough for the love that you bestowed upon each and every one of us. All I can share with you, my brothers and sisters, Ephesians 2:4-5. His love is so bountiful. He has such great mercy on each and every one of us. He sacrificed his son, even though we were full of sin. Now that's God's grace upon us. What more can define the love of God? I mean, we sit here in borrowed time, and yet we continue to sin before him. God, who are we for you to love? Forgive us. As Tomas said today, time waits for nobody. Even through the wrong things that seem wrong, God's love still prevails over Joseph. He was mistreated. His brothers pretty much hated him. But what did God display? His love for the greater good of this world. He prepared Joseph to meet Pharaoh. For what? To prepare for the 7 years of famine. Not just for Egypt, but for the world. Thank you, God. Thank you for showing us what love is through your Son, Jesus Christ. We sit here just thinking about how his body was flogged. God's grace upon us, Etena Fou. Our man of God preaches it every Sunday. Don't wait, because we are on borrowed time. But one thing we do know, that God loves us. God loves us. What is God's love? In the Bible it says God is love. But how do we even attempt to understand that? Well, there's many passages that explain what God's love is. Most famous one, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth shall not perish but have an everlasting life. So, in this passage, it shows that one of the ways that God's love is in the act of giving. How amazing, right? Here it shows that it's not what God gave. It wasn't a present that was wrapped so perfectly, but it was who he gave. That we do not have to spend eternity separated from God. How awesome is he?
always that easy. God wants us to know that He didn't send His Son. He didn't make us make promises. We didn't have to make promises, or God didn't say, clean up your act at Etena Fou and then I'll love you. He didn't say that. God wants us to know that He sent His Son while we are still unlovable sinners. We didn't have to make promises. We didn't have to get cleaned up to come to Him. How awesome is that? That God loves us just the way we are. We didn't have to be so clean. We don't have to be so perfect. He didn't say, pay all your debts and then come to me. He loved us. His love was always in existence. He gave His Son before we even knew that we need His love. God is awesome, God. And I'm telling you, He's awesome. God didn't say be clean. He didn't say be perfect. He didn't say pay all your debts and then come to me. He just wants you to acknowledge His Son and what He gave you. How great is God? He loves us because God is love. O le atua, o le tupu, o tupu. O le atua, o le tupu o le lani, mane laluna. O le atua fo'i, o lo soifua. O te viviri whaia e atu I le atua, a wā e le lei lava o ia. O te viviri I le atua, o wā o ia, a whaia o e, mai tātou. Lo wanga ngai, whaunu atu ia I levi. Aua nei, ngalo se me tasi o ana mea. Lo wanga ngai, le atua soifua, o oe e whamabau lava oe. O le atua e alofa sirisiri, e mamalu, e pa ia lava o ia. O le alofa le na o le atua, na awina mai ailo na tari e tō tasi. Ona o oe, mama tō uma, matato uma. O le li inga, e fōi lava I le atua. O le atua o ananafi, o le atua o le aso, o le atua mo atai au. I ia le li. O le whiauna mo tātou ni tae au. Pe I lava onu tutu loa le anganga o mafutaga tina le nei aso. O le alofa o le atua. O le alofa o le atua e maualunga pea lea. E ui lava onu tātou whiangai ma ti ngā ma tōtu ngā o le nei soifuanga ma le nei o langa. Ao loo musu mai pea le anganga o le atua mo I tātou. E alofa o ia I tātou umalava. Wana awina mai eilo nā alo pele tō tasi.
E tautau ai lunga o le sa tauro. Ina ia maangalo ai oe, maangalo ai au. Maangalo i tātou uma. Whawhawina i tātou i lo naanga le lei. Ma tātou maua ai se mafutanga fia fia. Tātou tui loa pea le anganga o le nei aso. Ma tātou mana tua le au fiai e alofa Yesu ia te oe. E alofa fo Yesu ia te au. E alofa Yesu ia i tātou lava. Brothers and sisters, our message this morning, as our mothers portrayed, the love of God is evident in all our lives. And we just want to reiterate the words of this morning's sermon that no matter how much we stray away from his love in this world, God's love is always, always, always there for us. So, brothers and sisters, if you feel that you are weak in your walk, in your journey with God, you're never too late. It's never too late to turn back to God. God loves you. God loves the Mafutaga Tina. God loves all of us. In Jesus' name, we pray and hope that the words this morning that the Mafutaga Tina has shared with all of you, may it be useful in your lives and in your walk with Jesus Christ. And we say all these things in Jesus' name. Ole a whau mātul mātou wha moe moe i le pese lea ua mātou tamwhai ai. Ioannes fulima i a. Ioannes fulima whai upus futolu mat fufa. E le sili lava le alofa se tasi e nei alofa. E tuuina atu ai se tasi ilo na ola mo ana wo. O a wo o tau. Pea whai tau te whai mea o te whai atu ai a te o tau. Ia, si mai al whaafonga o le a pese atu Mafutaga Tina. Ile wha moe moe e sole wata o fo. So fa aloloto. Ua atoa nei la tino le tama ua mautu fo ilo na sua. Etena Fou o te tiwai ile nei basa. Miliona lava oe. Ile wha moe moe. Se sole wata o fo. Se tofa aloloto. Ua atoa nei latino le tama ua mautu fo ilo. Sua fao etena fo. O te tiwai ile nei asa. Tauni.
Atamai, Mafutaga. Do it. Sawia. Yatavi ia. Sawia. Say tapia fia. Samoa. Yatavi ia. Sawia. Say tapia fia. Sawia. Say tapia fia. Sawia. Say tapia fia. Samoa. Say tapia fia. Hey! Samuel mole lava leo fia sei, paki mai. Maka ngō fia na tanga fia. Olele wa kalanga uko le kukanga le valo. Ala se unga foi ale fau seu fa mai wa faifo. Ma walongo ilongo o walongo foi kingo makangi le lei. Ala fika I kunga ro kinga nga ruenga le faltu o toina. Ko Doris le yako ku Tofaeono. Pero sigue mal Mafutaga kinga. O fa malor kapenga. O kaua upu. O le fafinge, o kapenga fafinge ko anga lo ko fa penga rea. Maka ngō fie. Nau ko sa ngunginga. Ai le fai ngō fie le mai kau. Kau hivi pēma le velo le la. Iaso umol soifuanga. O fa kukunga kai foi wa soifu o makua. Ai o le ola fa le nganga ye ola. Fa lia ni kai o le maka ngō fie. Mako kakalo lofa pele kua. Mau pe o le falitua. Poko mai le kua. A warfa ko ingon nganuenga. Lua fa le maluai. O le fau fo inga lulu inga nge kai au lau songa ko inga. Ia ele kau selwa. Ele kau fa fulu inga le pā e fa ngoka ele kau kai makapala. A wai masangi a. Fa fonga malmangingo le awhia. Ia maisi ele ki ang fau. Ilu I kau ka ua nge kai au. Siao ngiungi. Ka penga lo lumangai. Lumangai oe, malo wainga. Ai maisire ka lisia. Ima mau kwa ka whalu lo lusoi fuar kingo. Kumu pera lua uku a wāra ngā ruenga. Nau sua songa ia wā. Ia kai ngai fwoi pa ia o le ka lisia iong kūranga wharu. Pe malo le ka lisia ngā rue. Iau ka kou ka ngu mai fwoi koe aso nge masinga.
Whafkai te usai. Ia se fulfuranga. Kau kua ngar ka kou whamaki ka e rea skoanga ngei. Kaunga ka penga yere ka risia. Pa iyo ki a kongo ma ki ngā makama. Me se fo ia ki ngā. Whamamal malu man ka kou hō. A warka ngu mara si singa. La fionga ki a kongo ko inga. O le iwa ka eao. I ka kua swala pule e mo le wha moe moe. Ai wha mole se wha mui mai ka koe karesia. Nei kiki a singam ka pule se ka kua swala pule iai. Ia ngā malo lo ai lea. Ia leava mai wha lolo munguia kere ni aso whafkai. Pawa o lea, mafutang tina, se matango fie o le poka lama, pe a whai ma le loto. Ma lo ta pena, wha aftai fo I mo le whi au le ngai aso. Ia ai wha whong maia, ia o lea o tam whai atu, a wā fo I le tō rima fo I le nei aso, e ala le tātou sene,
le whaangasolonga le nei vai aso. Alofa ngia le wha moe moe mo le Mafutaga, le Etena Fou. O le ua whaitau vai aso lo na wha moe moe. Ia ngai le ua whatalo sanga mai e le kalesia se avanoa. Ia na manatu ai lea ono sai mai alo ma whanau le kalesia. Pau leo le aso e pe tau fia lolo i tātou. Ai mapuane i whele. O le ase mea ma whaina whai a o fono le kalesia. Ona toi fo i mai ai lea i nei. Whaau tā penanga mo le tātou Mafutaga i le Etena Fou. E a watu lea ngango le wha maloma le wha futai le kalesia. Ia wala o to au fuai. Wa le ngata o le sene le umai tau atu foi le tūlanga o le taulanga tele. Ia o leo lavu wa uma le masina. Ai leo lo manatu mai pēr le taulanga o le alofa. Ia vea ilo leo whai masui alo to lua. A wai le tu mamaina ia i ua la o tau wha aloalo. O wha aloalo wha leo i nei. Ai mese fo i whelepo se mea tātou wheiroa i ai. Tau tele tu tamala lava i le tātou wā. Leo le tua lo sila. Le tua e au le tamau ainga. Ma tuli vai i au tu mo tele pe i nā le wha moe moe. O lona sosia ma lona tamau ainga. Mana tua wha moe mole. O le kale si Hungarian le whaile latu sauninga. Ta pena le leile tātou whale. Ia awa le tātou uso Hungarian. O le nafi. Ia whaafutai tele lo i nei se sui o le mtanga ruenga. E le i tau mai au le numera. Sa o vavao ina. O le atu pole le wha moe moe. Ia ngai le tu mamaina le tō whao le mtanga ruenga. Lo tō wanga le lei le wha avanoa ina lo tō whale. Ia le o la tu au fua i mamamoli mai le taulanga iafe. E fso swali ai e umea whai. Ia wha manuia le tua. Le sunga le tuuina ia peloksango. Ma le mamalu le mtanga ruenga Amerika i malua. Ia ono le nei wha moe moe. Ainga. O tātou whaitaulanga le nei tai au wha afutai tele. Malo le wha malolosi mai. Le o tātou toi wheiroa i fwoi ma le tātou au auna le sunga le chaplain. Ia lo tele o temi o lo ngafu mga luenga ma tō whinga whaat malo. Ai le o maua le ina ia vanoa tātou whaitapo inga. Anga le leile tua le neiva yasu. O le a tātou ngā le lue whaatasi ma lau whaipese. Malo lo le Mafutaga tina. Ia e toi oso mai lau whaipese wha au wa lua ma le au televou. Ia o wata penanga o le neiva i tau manuia tele. Ia i le manuia o le tua. O alo ma whanau lo fau malanga. I le toi fo i atu ia onga. Ia le lo tāpua i atu pē le nofu tatalo le kalesia. O le asto na i le ise fono tatalo. Na e vave mai le usu a le tiakono tuuina. O lea, na ua lomi atu e malo lo fono tatalo. Ai tātou usu mai e te pena. Whaatalitali le o mai le fionga le tiakono tuuina malan komiti. Ia wāle tūlanga o le asinga. A watu nisi o folanga. A o tātou whaanga solo ni vai aso manuia. Manuia foi se tō whasa ili le mamalu le kalesia e lan fonotanga. E peo na whaataro sanga mai ele fionga le taitai fono. Whaamuli mai tātou whaamun mole. Kalesia wa aile tātou ana pongi. Io e lea lavolo tau ma whaipe i ai. O te lea a watu pele whaamanatu i le portini. Au le meo le whaamauni le lo tau sa ili. Io e leo i loa atu au. Ai leo lo manino le silafanga le tua tātou uma. O tō tele tangata uma mai le kalesia. Tō tele alo ma whanau lo i fafo le kalesia. O le autuma le whaavai tōnu lava leo le tātou anapongi. Tātou tālo sia i lātou ma tātou uma. Le lava lo whaawawina i lo wanganga whaaloalo. Le i tū la, i le valu ngā pō le asolua. Se i pa i ane le asolulu. I ana te tātou te tālo whaatasi ma te tālalo i ai. Le wha moe moe. Manuia le neiva yaso, wha taitele mo fuafuanga uma, ia e mese o le saunia le lei o le tātou whale, ia wale talinga malo, wha tai foi nei ti akono. Ti ai ma le whaletua ia tau mate o Europa o tauia na iei ia nanafi. Malo malua tasi, ia wha taitele, le lango ina ma le wha tino ina o le wha moe moe o le kalesia. Ia wale vātu una nofo ma le mtanga luenga Amerika manua o le a whai u le tātu sauninga i le tatalo. Tele pē mo ongo le anganga le tua. Ai, le o tonu ma ato tola ma tu malosi. O le wheau na tola ulawina le Mafutaga. E le fuolo walofa i le matu malosi po le matu vai vai.
a wai wha mauni pēla wa whio mai ana nafi se yo i le wha wavau. Aura mātou te talo le tua. Ia i teimi ei, tau au ngangase ai. Ia i teimi wa le la vātio na tau amo. Ta mā mātou tu vai i la wa whio ni ia maua i le malosi. Ia fo ia mo i mātou lau mana i le ia tupu ai le wha moi tele. E mātou tau whetuli ai ma wha wau le ngā ruenga. E peone e tuuina mai a lātou a au mo mātou lima. Ta toe ngā ruenga o le aso. A mo i mātou la a mātou whaiese mālo longa. Mo wha moi o lo toi, mafutaina i lātou i lau lava nganga whetalai. Ai, o le a mātou tu ua. Ia, tau a au ina pēr le soifua. Au mai alo malosi le tua lo mātou tama. E tua i ai lo mātou vai vai. E whaatonu ala pēa o lau a fio e ala ia Iesu Keriso lo walpele. A o le anganga ia whai le mafsosani. I teimi e mātou whea ngai ai ma tu ngā ma whita o le ola. Ia tu mau mai ai mātou. O lau whanau uma i le lalolangi atoa. Ne i se i o i le whaavavau lava. Amene.